E te iwi, hei te pō nei tū ai te pō whakawhiwhi tohu whutupōro o te motu. Nā, kia whakawhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero hākinakina ki a Irena Smith, kei te whare pourewa o Tāmaki Makaurau e tatari mai ana. Irena. Katahi anō ka oti ngā whakataganga mō ngā whakaritenga mō te pō nei e whakanui ana i ngā toa tākaro whutupōro o te motu. Tērā tētahi wāhanga Māori, arā, ko te Tom French Memorial te ingoa o te taonga nei, i riro i a Piriwepu i tērā tau. Engari ko te pātai, ko wai ka toa i tēnei tau? Hei kōrero mō te kaupapa nei me ngā kōrero hākinakina o te wā, kei tōku taha a Tumamao Harawira Tumamao, tēnā koe. Ā, tēnā koe. A tuatahi rā, ko Liam Messam, ko Aaron Smith me Israel Dagg, ā, kua tohua, kua whiria, ā, mō tēnei tohu Māori. Ko wai katoa ki ō whakaaro? Ā, tuatahi, me pēnei pea te kōrero, ā, ki te, ko ngā tāngata tokotoru nei, ā, rātou katoa, ā, kua noho puku ki te rārangi aroā kapa, ā, o te kapa Ōpango. Nō reira, he tohu tērā i te pai o ngā kaitākaro Māori i roto i ngā tau e rua, e toru pea kua mahue ake nei. Ā, mō te taha kia riro i a wai tēnei, ā, taonga nui whakaharahara, e korekore ko, ko Liam Messam tērā. Ko ia te kāpene o, o te tīma toa o te whakataetae 15. Ā, ko ia i pāpare atu i ngā, me kī, ngā werohanga o Victor Vito, ā, i roto i tērā, ā, haerenga ki Ūropi. Nō reira, ā, māku e mea ana ki a tātou, ā, he, ki te riro i a wai tēnei taitara, me kī pēnei, he tangata waimarie ia. Mekemeke ināianei me te kaupapa Fight for Life ka tū āpōpō. Ā, he whakataetae nui kei te haere i waenga i te kapa rīki me te kapa whutupōro. Ā, ki taku whakapae ka weto ngā raiti o Jarrod McCracken, ā, e Carlos Spencer, engari kei te tautoko koe i a wai? Me kī pēnei, pēnā he whakataetae ā-maihara nei, tērā pea ka tītaha atu ahau ki a Carlos Spencer, engari kia mōhio mai anō tātou ko tana hoariri, ā, kua e hia kē nei tau a Jarrod McCracken e tū pakari ana i roto i te ao rīki. Ko ia tonu me kī tētahi o ngā ūpoko māro o te kapa Kiwi i ngā tau kua mahue ake nei. Kai te āhua tītaha atu au ki a Carlos Spencer inā rā ki te hoki whakamuri Kia kotahi tau ki te wā i tata whakawetongia ngā raiti a Owen Guttenbeil, nō reira, me kaua tātou e pōhēhē he hikoi i te pāka noa iho tēnei whawhai. Otirā, Hika Elliot ki te pīkiwhara nei a Paul Gallen. He toa a Hika i roto i ngā mahi karate, engari he pukenga rānei tērā ka āwhina i a ia i roto i tēnei whawhai? Ka taea, ka taea e ia te wikitōria, ko tēnei mea te pai o te riri, ahakoa mekemeke mai, ahakoa karate mai rānei, kai reira me kī te pito mata o tēnei tangata, tēnei poi Māori o tātou. Ka taea e ia, engari kia maumahara anō tātou ki te kaha, te kaikā o tēnei tangata a Paul Gallen. Ko ia tonu tētahi o ngā tino tangata mārō o te rīki. Nō reira, kāre au e kī pēnei ana ka wikitōria a Hikawera Elliot, engari, ko, ko tēnei mea te pai o te riri, ko tō mōhio me pēhea, me ahu pēhea koe i te, i te wā e whawhai ana koe, he tino, tino pukenga tērā. Nō reira, e korekore ka wikitōria a Hikawera, engari kāre au e, e whakahē ana i tērā kaikā e, me kī o te ao rīki a Paul Gallen. Tumamao, ko te ngā pātai i konei, tēnā rawa atu koe, Mere Kirihimeti me ngā mihi. Ana, ki a koe, ki a koutou te kāinga hoki. Kia ora. Otirā, Scotty, hei te ono karaka i te pō nei ka timata rā te pō whakahirahira nei e whakanui nei i ō tātou toa Māori, otirā ngā toa whutupōro katoa o te motu. Nā reira, kia hoki atu te rākau kōrero ki a koe. Irena Smith, Tūmamao Harawira i te whare o Tāmaki Makaurau, te whare pourewa o Tāmaki Makaurau. Ngā mihi nui ki a kōrua, tēnā rā kōrua.